Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja roibar, 31 tarík Me 2020. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Sharmin. Foila cúrut aijjar Ar Visionor hóboror surkí ókkol. Vairasor thaimot mara bon goríbar dec bidecor arosóri nozorandas gorír Bormar hátiyar dóriya dhai ókkole. Vairasor babote kanun no manonor zoriya 500 lóti manúic gereftar óiye Bormat. Bidecor hóboror surkí. WHO ye cúru goijjé Covid elaj gorár teknoloji adde malumator bank C-TAP or entezam. Hóboror húlasa. Bormar decór bútore maramari adde larái ókkolor zoriya nahosúr decitta ókkolottún gór-duar sári dádai dinottú din bari aiyér. Hé larái adde maramari ókkolor zoriya dágo forede refuji ókkolottún korona vairas faraibó de híanor dhor adde musibot dhoóñr de híanolla UN or sekretari Antonio Guterres e nize bazi dec bidecót sola adde larái adde maramari ókkolore tíagara buli hoi gelde March or máze hát zur gorí aros goijjé de héndilla oinno dec bidecór tonzim ókkole yó aros goijjé. Mogor Bormar decór bútore maramari adde larái ókkol lagata wát asé. Ceng Koumi Democracy Dhaior 2 nombor chairman U Sayu Lun ye ki hoiyé buli hoilé, korona vairas ibá jomhuri ducmon de hétolla hátiyar dóriya ar hátiyar sára dhai beggílonottú mili mukabela gorá foribó buli hoiyé. Armir torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Bomucó Zomin Thun ye ki hoiyé buli hoilé, armir torfóttu mara bon goráre borabor gorí aiccíl, mogor atangvadi ókkolore mara foribó buli gelde hoddinor bútore RFA re hoiyé. E macór 29 taríkot dua Arkanot adde Cem Pyin or máze maramari diyé, endilla thaimor máze taallukat asé de dhai beggíne nizor moksódottin aró decittar moksódore age di larái adde maramari ókkolore bon goró buli hoi U Sayu Lun ye aros goijjé. Ehónor maramari ókkolor babote hókumotor militari adde koumi fouj ókkolor máze wapes eddaire eddai kosúri dedde thaimor máze decitta am manúic ókkolottún korona vairas farai aró mori zaibó de musibot híanore asól no rakí aró larái ókkolor zoriya ehónor thaimor máze mori zaibó de híanore dhorai manúic ókkol aijjó dát asé. 70 bosór lóti soli aiyédde decór bútoror maramari adde larái ókkolor fúañti ogoniyot decitta ókkolor kún meçit bái foijjé de héndilla decó duk fai aiyér. Pawar adde hátiyar asé de hítarar beggílinor dilor máze rahám adde buzí aibó de din híanore bol sára, pawar sára decitta ókkole sói gorát asé. Zeçé fúañti fúañti aijja 70 bosór lóti Rohingya koum dottolor mas zulumor cikar, Bormar zalem hókumotor safor tole koum hótom gorár cikar boni giyégoi. Bormar máze korona wabare sólibolla bar kúle no niyolibar order, karfiu adde kuarantin hóde manúic ókkolore alok gorí aró gaga rakár hókum no mane de híanolla gura fuain decót wapes goille de manúic adde hom abadir dórmoloi dua ziyól foijjé de manúic hom az kom 500 lóti asé, zeçé ziyólor sáza 1 macottún 1 bosór lóti asé buli insani hókkor uore sasida goríya dhai HRW ye hoiyé. Karfiu adde kuarantinore no mane de hítaralla bua garaiyé de ziyólor sáza ókkol beci de héndilla saf sutara no de ziyólhana ókkolor bútore yó biyaram faraibó de híanor sinta lagedde híanolla Covid-19 or babote kosúri goríya ókkolore ziyól mari sáza diyare tíya gorán sa buli HRW ye hoiyé. Bec issá kudurotir bola musibot ókkolor babote entezam goríbar kanun adde fara de biyaram wabare tíya gorai hilafi goríbar kanun loi ziyól maijjé de, zeçé Bormar adikar ókkole aró cót cót manúcolla kes kúille yatoba thiañr sáza maijjé buli yó hoiyé. Manúic ókkol ezzon loi ezzon dure tákibar kanun, karfiu adde bar kúle no niyolibar order, karfiu adde manúic ókkol alok gorí aró gaga tákon kuarantinor kanunore no mane de híanolla ziyól maredde hín sailé kosúri adde sáza borabor no de héndilla manúcor sehétor musibotore homaibar moksód loi yó uldha óiye buli HRW r Asia elakar babote 2 nombor director Phil Robertson e hoiyé. Bormar máze sehet adde kélaibar wuzurot hánar jarinama motafek Mer 27 tarík adde 28 tarík 2 din lagata tes gorí aró pakka goijjé de biyaramme nái. Mogor Mer 29 tarík raitor 8 bazar jarinama motafek óile Covid-19 tes gorí aró pakka goijjé de biyaramme aró ezzon bari aiccé. Ze biyaramme wa Malaysiattu wapes goille de manúic zibare ehón alok gorí raikké. Yar baade Bormar sehet adde kélar wuzurot hánar Mer 30 taríkor jarinama motafek korona vairas farai aró eddinor bútore aró 17 zon biyarammiya bari aiyónor zoriya gelde hailla Mer 30 tarík foijjonto Bormar maze Covid-19 biyaram óiye de mutmat biyarammiya 224 zon lóti óigiyegói. Bidecór hóbor. Korona wabar hílafi goríbar ham goríbar cómot fura duniyat elac goríbar babote teknoloji adde malumat ókkolore ciyar goríballa C-TAP buli hoi nam diyé de COVID-19 Technology Access Pool teknolojir babote malumator bank uggwá kúlibar entezamore duniya sehétor tonzim WHO ye gelde cukkurbare cúru goijjé. Niyacor rastare duk dede biyaram ibar babote malumat ókkolore fura duniyaye attáni lot fafán e ham yián goríballa foila cúrut mocuwara faiyé de Costa Ricar President Carlos Alvarado adde WHO r boro Tedros Adhanom Ghebreyesus e e entezam ibare cúru gorí felaiyé de yián Geneva ttún elan goijjé. E entezam iba motafek waba ibar hílafi goríballa ham goredde dabai ókkol, elac goríbar torika ókkol, rukíbar dabai ókkolor babote C-TAP hoi nam diyé de COVID-19 teknolojir babote malumator bankot gélai aró ham gorí zaibo. E ham iba goríbar cót kompani ókkol adde hókumot ókkolo cámil óiballa WHO r boroye dawot diyé. E ham iba loi aró HIV adde hala jontis óiye de biyarammi ókkolore elac goríbar cómot kamiyab óiye de híyanolla e torika ibare buniyadi gorí ham gorí zadde buliyó hoiyé. Yar baade COVID-19 biyaramore rukíbar, test goríbar adde elac goríbar babote malumat ókkolore fottí maincé háttáni lot faifán ham gorí zaibo de híyano WHO ye hoiyé. Ehón foijjonto entezam iballa sain goijjé de héçe Costa Ricar fúañti 35cán dec asé. Ar Vision sóiya ar fúnaiya ókkol beggúnore Ar Visionor torfóttu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.